Nunaqarfinni nammineerluni illuliarineqartartut illorput 2000-inik pineqartartut illoqarfinni aamma nammineerluni illuliarniartunut sananeqarsinnaalernissaat Inatsisartunit siorna aalajangerneqarpoq. Nuummi nammineerluni illuliorniarlutik maannamut qinnuteqarsimasut 13-iupput. Qinnuteqarsimasulli ilarpassuisa naatsorsuutigisinnaanavianngilaat piffissami qanittumi namminneerlutik illuliulersinnaanissartik Nuummi toqqavissat illuliorfigineqarsinnaasut killeqaqimmata. Aningaasanut aappaagussamut inatsisissami siunnersuutigineqarpoq illoqarfinni nammineerluni illuliarineqartunut 12 millioner koruunit tapiissutigineqassasut. Taakku illunut 30-nut tapiissutigineqassallutik. Ukiunilu aggersuni 16 millioner koruunit aningaasaliissutigineqartussatut aamma siunnersuutigineqarlutik. INI A/S-ip qullersaqarfiani pisortat ilaat Jørgen A. Thomsen oqarpoq illoqarfinni namminneerlutik illuliussallutik maannamut qinnuteqarsimasut 100 missaanniittut. Qinnuteqarsimasunilu kikkut akuerineqassanersut maannagaaq oqaatigisinnaannginnerarpaa. Inatsisartunngooq aatsaat aningaasaliissutigineqartussat akuersissutigereerpatigit oqartoqarsinnaalissalluni kikkut namminneerlutik illuliornissaannut akueritissanersut. Nammineerluni illuliarineqarsinnaasut angissutsinut pingasunut sananeqarsinnaapput, soorlu annikinneq 58 kvadratmeteriusoq, taanna 80 kvadratmeterimut allineqarsinnaavoq, kiisalu taanna 103 kvadratimut allineqarsinnaalluni. Nammineerluni illumik sananiartup illup nalingata 5 procentianik akiliuteqartussaavoq. Soorlu illumut annertunermut 22.700 koruunissalluni. Taakkuli saniatigut aningaasartuutissat allat naatsorsuutigisariaqassallutik, soorlu illuliorfissami nunagissaanermut, kuuffiillu aqqutaannut allanullu aamma aningaasartuuteqassalluni. Nuummi qinnuteqartut 13-iupput, taakku ilagaat Emil Kleemann. Taanna toqqavissami qangali qinnuteqarsimagami nammineerluni illuliornissaminut periarfissinneqareerpoq. Taamaattoq akuersissummik tunineqarnissani utaqqiinnarpaa. Toqqavissami qinnuteqarpugut, illut assigiinngitsut toqqarsinnaasagut tunuliaqutaralugu. Taava una illorput 2000 takkutereerami iluatsiinnarlugu tassunga saatsiinnarsimavarput. Aningaasartuutissat eqqarsaatigalugit illutaarniarnissarput aalajangiukkatsigu, taamanikkullu malinnaaffigilersimavoq qanoq ittut ingerlanersut, aningaasartuutit sumiinnersut, sananerup iluani taava nutserfiginerani atulernerani aningaasartuutissat tamakkua. Isumaqarpunga aningaasartuutissanik tunngasut ilisimareerlugit ilisimasariaqakka. Illumik anginermik soorlu type 104 kvadratmeter, tassa type 104. Taanna qinnutiginiaruniuk katiteriaannaq illu pisiarisinnaava, imaluunniit pissarsiarisinnaavaa 455.000 naleqarpoq. Taassumalu 5 procentia pinngitsoornani piareersimasuutigissavaa, tassalu 22.750 missarpiaanni. Taakkua piareersimasuutigissavai aammali taakku kisimik tassa puilusiutimik attartukkaminut akiliutigissavai. Pissutigalugu sinneri imatut oqaatigineqartarmata taarsersorneqaratillu aammalu erniaqartinneqassanngitsut. Kisiannili Nuummiutoorlugu teknikkikkut ima aaqqissuunneqarsinnaallutik soorlu ukiut 33 taakkua mikisikkiartorneqarsinnaallutik. Tassa oqaatigineqarami ila una illup angineq 104 kvadratmeterimut akiliutigisussaasoq 22.700, taavalu aamma toqqaviliornissami taamanna aningaasartuuterpassuit aamma atorneqartussaallutik. Ja. Toqqaviliornissami aningaasartuutissat Nuummi akisuupilussuupput. Nunagissarneq taakkulu assigisaallu oqaatigigaanni soorunami akissartuutaassapput 300.000 taareerpagut immaqa 150.000-illuunniit tungaanut anginerpaamik nalunanngilaq. Tassa 450.000 missaani immaqa naatsorsuutigisariaqarpoq. Soorlu tassuutiginnarlugu toqqavik pissarsiarinikuusaa 270.000-erfigissavoq. Toqqavik atornissaannaanut ilaa suli illutaa aallartinnagu akiliutissaq. Nammineerluni illuliorniartoq illuliornermini siunnersortinut assigisaanullu aamma aningaasartuuteqassanerluni. 22.750 taakkua nammineq pigereertariaqarput. Aammalu nalunanngilaq sipaagartariaqartassasoq. Uani nunagissarnermut tunngatillugu kommunimut paasiniaasimavunga. Taavalu kommuni tassani nalunaaruteqarpoq. Inuup taamatut illutaarniarluni qinnuteqartup nunagissarnermut, nunagissarnerinnarmut paasillugu taamaallaat imaluunniit akiliutigisinnaassagaat 300.000. Kiisalu innaallagissiorneq, imaluunniit innaallagissamut aqqutilersorneq imermut kia assigisaannullu. Taakkua inuup aamma nammineerluni akissartuutigissavai. Soorunami uanngaanniit arlaanninngaanniit sulisitsisuninngaanniit piumasaqaataasut tunngavigalugu. Tassa pingaartikkakka namminerisa illoqarnissaq. Nammineq pigilersinnaasamik. Akileraarusaarnermi iluarnerugami akiliut nammineq siunissami pigilissallunga aamma. Piumasaqaateqartoqarpoq. Tassalu illut taanna taamaattut illut sananeqassagunik puilussiutiminngaanniit tapiissutinik pissarsiussaapput. Taamaallaallu akiata tassalu illup namminerpiaq akiata 5 procentia inuup akiligassarivaa. Piumasaqaataatsutillu uku inuup nammineerluni taamatut illuliorniaruni makkua isumaginiassallugit. Sanasumik ikiorteqarluni toqqaviliornissaa kiisalu imermut assigisaanullu aqqusersornissaa kiisalu nunagissarnissaanut minnerunngitsumillu nunaminertamik qinnuteqarnissaminut inuup nammineq pisussaassalluni. Taakkualu aningaasartuutitaat nammineerluni imaluunniit akilissallugit. Maani Nuummi nammineerluni illuliorniartup suna toqqajugissavaa? Quassuttuup imaluunniit Simiitsimik toqqaveqassanerluni? Tassa inuup nammineq taanna aalajangigassarivaa. Inuullu taakkua piumasaqaatinik najoqqutaralugit aamma immersorsinnaallugu immersugassamut tunngassuteqartoq. Soorunami nalunanngitsumik uani illoqarfiup sumiissusissaa najoqqutaralugu pilersaarutit malillugit immaqa taamatut qinnuteqartoqarsinnaavoq. Kuuffilersornissaami illoqarfimmiimmat piumasaqaatigineqarnerluni kuuffeqarnissaa. Illoqarfimmiimmat kommuni nammineerluni taakkua ilaatigut piumasaqaatigisutut ippai. Kisianni soorunami assigiinngitsunut illoqarfiullu ineriartortinneqarneranut ingerlasimassappat aamma taakkua piumasaqaataanissaat naatsorsuutiginarpoq. Tassa oqaatigineqartarama maani toqqavissanik oqariaravit, toqqavissat amigaataasorujussuusut, tamanna illit qularnaareersimannguatsiarpat? Suu, qularnaarpara maani isigisatsinni Iminami toqqavimmi iluatsitsunik ilaannikkut qinnuteqarami makitsunik makitaagatta. Imatut piumasaqaataasutut ippoq, inuup qinnutigiguniuk soorunami ukiup ataatsip ingerlanerani nappareersimassavaa. Aamma akuerineqarsimaguni. Uani imagillugu soorunami qinnutigiguniuk allatut ajornartumik pinngitsuunngerluinnarluni nappagassaraaq. Aammalu naammassisariaqarlugu. Kina tamatumani oqartussaava, kommuni imaluunniit INI A/S-i? Uagut maani ukuninnga tunngasunik tuniniaasuuvugut kiisalu kommuniminngaanniit pissarsisussaapput illuttut taamatut toqqavigisinnaasaannik. Aamma teknikerit nalunanngitsumik taakkuninnga aamma imaattoq malittarinnittussaapput taassuma suliap erneqarnissaata tungaanut. Aalajangersimanerpit ukioq aalajangersimaqqissaartoq illu taanna nappareersimassasoq? Apeqqutaalluni akuerisaassanerlunga imaattumut qinnuteqarneq. Qinnuteqaatinik akuerisaassaguma 2000 upernaarani aallartikkuma siunertaraara 2000 naarianngitsoq illumut iserterissalluta. Tassa qularutissaanngitsumik illorpassuit taamaattut siunissami sananeqartalissapput. Taamatut isikkoqarataannaavoq kisianni soorunami aamma qanoq ittoqarumaarnera siunissaq nammineerluni takutikkumaarpara. Inunnut nammineerusuttunut, piumassilinnut, taava siunissami eqqarsareertunut ilaa nammineq qaqugu pigiligassaminnik periarfissatsialassuuvoq. Taava aamma iluaqutigigamiuk akimigut unammillernartuugami. Soorlu sananermut aningaasartuutissat eqqarsaatigigaanni. Una akisoqutaani ilaaginnarpoq maani toqqaviup akisuupilussuunera. Taanna periarfissaq nalunngittuaannarnikuuara isorliunerusuni atuutsinneqartoq kisianni Inatsisartut aalajangermata Kalaallit Nunaata sinnerani ammaanniarlugu taanna aalajangersimavoq misilinniarlugu. Tassa 1998-imi landstingip kingullermik ataatsimiinnermini aalajangiivoq ukioq 1999-imi januaarip aallaqqaataaninngaanniit atuutisartussamik qinnuteqarsinnaaneq illoqarfinni Kujataani Qaqortumiit Avannaani Ilulissat isanngullugit ammaanneqarsisoq nammineerluni illuliorsinnaalernissaq. Periarfissanik allanik misissuisimanerpit una soorlu immaqa illoq 2000 illoqarfinni aamma sananeqartarnissaa aalajangikkallarmassuk? Ja, qangali siunniusimasuaannarnikuuarput namminerisatsinnik illaarnissarput. Taava allanik ilaanni misissuisaqattaarpugut assigiinngitsunik periarfissanik. Aappaatigut una annerusumik ujartunnikuugaluarparput piffissaq sivikinnerpaaq atorlugu illuliorsinnaanissaq. Soorlu katsiinnartarassat tamakkulu assigisaat ilanngullugit. Unali periarfissaq taamani takkummat qanormita eqqarsarpit? Una uuma periarfissaq qinerneranut pissutaanerpaavoq, akia eqqarsaatigigaanni taanna inuinnartut illuliussagaanni unamminarnerugami. Akit massakkut illuliornermut qaffasittupilussuugami. Illut taakkua assigiinngitsut pingasut oqaatigineqarsinnaapput, tassa typemut, etsimut, to, tre, firemut imaattoq immikkoortinneqarsimapput. Type 1 58 kvadratmeteriuvoq. Taavalu type 2, 3-lu 80 kvadratmeteriullutik, kisianni type taakkua marluk assigiinngissutigiinnarlugu ilumikkut agguataarneri. Kiisalu type 4, 104 kvadratmeteriuvoq, meterimik angissuseqarpoq. Sunaluunniit nammineq pigigaanni soorunami mianersuunnarnera ila paarilluagassaalluni. Aamma eqqarsaatinik ilaavoq, nammineq sanagukku aamma nalussanngilara illu qanoq ittunerlugu ila. Pitsaassusaa eqqarsaatigalugu. Illutaarsinnaapput kikkulluunniit Kalaallit Nunaanni najugaqavissut. Taavalu tamatumunnga illuliornissamik qinnuteqarniarunik boligstøtte aqqutigalugu qinnuteqarsinnaapput. Immersugassaqarpoq marlunnik immersugassartalik, marlunnik immikkoortortalik. Tassalu illoqarfinni assigiinngitsuni aatsaannguaq taagorikkanni immersugassaq, nammineerluni atsiugassaq, kiisalu aappaa ilanngunneqarluni illoq 2000-imi sorlik sukkut qanoq ittukkullu sananeqarsinnaanera eqqarsaatigineqarsinnaasoq. Qaqqaasinnaavoq imaluunniit nunagissumiissinnaalluni. Imatut tusaamasaatigigunarpoq ima maannakkumut qinnuteqartut 13-inngorput. Taava massakkullu aamma kingullermik paasiniaanitsinni paasillugu ukiumut 2000-imut aningaasaliiffigineqarnissamut ilaatigut akuerineqarsinnaassagaanni taava september 15 tungaanut qinnuteqarneq sivitsorneqartoq. Assersuutigalugu aappaannguani illuliorniartut qaqugumita qinnuteqaatitik tunniussinnaassavaat? Tassa qaqugumulluunniit taakkua qinnuteqaataapput. Aamma ukua maannakkut qinnuteqartuutigisatta ilaa oqaatigivaat, ajunngilaq ukioq 2000-iunngikkaluarluni kisianni ukiut tulliuttuni piareersimasinnaagunik ungasippallaanngitsoq eqqarsaatigalugu taamaattumik pisaarsinnaagunik ajorissanngikkaluarlugu. Illuliussallutik qinnuteqarsimasut tamaviimmik akuerineqarnissartik qularnaavillugu naatsorsuutigisinnaassavaat? Naamerluinnamik qularnaavinneqarsinnaanngillat ukua assigiinngitsut qinnuteqaatit maanga tunniunneqartarput, taakkuli qullersaqarfitsinnut ingerlanneqartarlutik. Tassanilu Tappavanilu aalajangersorneqartarput kikkut tunineqarsinnaasasut. Aamma tamatuma assigiinngitsut uani qinnuteqaammi nalunaarsorneqarsimasut ilaatigut tunngavigineqartussaasut naatsorsuutiginarput. Nuup Kommuniani sanaartorfissat killeqartorujussuupput. Ukiunilu kingullerni toqqavissanik piniartut amerlangaarmata aatsaat makitsinikkut tunineqarsinnaasarlutik. Nuup Kommuniata teknikkimut ataatsimiititaliaata siulittaasuat oqarpoq sanaartorfissat qanoq sanaartorfigineqarsinnaaneri suli erseqqissumik aalajangersaavigineqarsimanngitsut. Illutaarniarlutillu qinnuteqarsimasut amerlanerit maannakkut oqarfigineqarsinnaanngitsut: Aap, aappaagu illuliussagavit aana toqqavik illuliorfigisinnaasat. Toqqavissat tungaatigut erseqqissumik oqaatigissagaanni, naatsumillu oqaatigissagaanni, taamatut illutaarniarluni toqqavissamik qinnuteqaraanni imaasiallaannaq naatsorsuutigisariaqanngitsoq pissarsinissaq, tassa imaappoq. Ukiorpaalussuarni Nuup Kommuniani tamakkua ilaqutariinnut inissiat quleriiaanngitsut kisianni illuinnaat eqqarsaatigalugu ukiorpaalussuarni sanasoqarnikuunngilaq, aamma soqutigineqarnikuusimanngilaq, kisiannili ukiut kingulliit immaqa marluk iluanni tassanngaannarujorujussuaq soqutigineqarnera imaattorsimavoq, qaffariataarsimavoq, immaqa tassani aamma inuiaqatigiit aningaasaqarnerata pitsanngoriartornera soorunami aamma peqqutaaqataanngitsoorsimanavianngilaq. Imanna Nuup Kommunianinngaanniit politikeqarnerpisi oqarlusi illuinnaat ima uani nunarput suliarineqassasut imaluunniit illorsuit, qanormita politikeqarpisi? Aap, tassa soorunami massakkut pisariaqartitsineq imatut tassanngaannartumik allanngorsimavoq, taamaattumillu aamma politikkikkut soorunami eqqarsaatigineqartariaqassaaq taanna pisariaqartitsineq qanoq isillugu naapinniarneqassanersoq. Kisianni soorlu maani toqqavissat sanaartorfissat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit oqartariaqarpugut massakkut amigaataapput toqqavissat, taamaattumillu aamma nalilersueqqissaartariaqartoqassalluni taakkua toqqavissat sanaartorfigineqarsinnaasut sumunukua atorniarigut, qanoq pitsaanerpaamik naammassiniassavagut, soorlu Qinngorput eqqarsaatigissagutsigu tassani nalinginnaasumik inissialioriaaseq tunngavigalugu 1200 sananiarneqarput. Kisianni aamma taassuma iluani suli aalajangerneqanngilaq taakkua 1200 inissialiassat qanoq annertutigisumik ikilisarneqassasut, illuinnarnik sananiat taakkua pisariaqartitsinerat naapinniassagaanni. Tamakkua suli erseqqissumik aalajangiiffigineqanngillat. Kisianni Iminaq Nuussuarmi illuinnarnik sanaartorfissatut atorneqartoq taanna eqqarsaatigissagaanni immaqa kisitsisit ukua takutilaarsinnaavaat, illuinnarmik illuliorusunneq qanoq imaat annertutigisoq, tassani Iminami toqqaviit 23-upput tassanilu, tassungalu Iminamut illussaminnik sanaartorusullutik qinnuteqartut katillutik 60-ingajaaviusimapput, tassani takuneqarsinnaavoq pisariaqartitsineq annertuvoq aamma ullumikkut naammassineqarsinnaanngilaq. Taamaattumik qanoq oqassaagut, nutaamik eqqarsartariaqarunarpugut, aammalu toqqaviit assigiinngitsut sumorpiaq atorneqarnissaat ersarinnerusumik aalajangersorneqartariaqarunarluni. Qanormitaava? Tassa politikkikkut immaqa eqqartorneqarsinnaavoq, aammalu nalilersorneqartariaqarpoq soorunami taamatut pisariaqartitsineq ataavartuussanersoq, immaqa ataavartuinnarniarnersoq. Imaluunniit piffissap aalajangersimasut iluinnaani taamatut atuunniarnersoq. Kisianni taamaakkaluarpalluunniit aamma siunissami, qanoq oqassaagut, nikerarpallaanngitsumik, allanngorarpallaanngitsumik pisariaqartitsinerit imaattussappata, inissisimassappata allatut ajornartumik aamma toqqavissat immaqa, qanoq oqassaagut, sanaartorfissat toqqarneqaraangata tassunga assersuutigiinnarlugu inissiat taavalu aamma illuinnaat qanoq annertutigisumik imminut immaqa, qanoq oqassaagut, oqimaqatigiissinneqassappat. Una aatsaannaq Iminaq taavat, allamik maani periarfissaqarpa? Tassa massakkut tusarniaasoqarpoq assigiinngitsunik, soorlu Nigerleq, taavalu aamma Niels Hammeken aqqutaa, taakkua innuttaasunik tusarniaassutigineqarput, akuerineqassappatalu tassa eqqaamasakka naapertorlugit, toqqaviit illuinnarni toqqavissat tassani immaqa pineqarput 40 missaat. Kisianni annertugisassaanngillat, massakkut pisariaqartitsineq naapertorlugu. Una illorput 2000 tassa piumassusinnut illuliorniartunut periarfissatsialuttoq oqaatigineqarsinnaavoq. Imanna oqartoqarsinnaanngilaq aap, inuit nammineerlutik illuliorniartut uani Toqqavimmi imaluunniit Numertami taakkua illuliortinniartigit taamaattoqarsinnaanerpa? Tassa taanna politikkikkut soorunami eqqartorneqarsinnaavoq qanoruna periuseqarluta tamakkua pisariaqartitsinerit naapinniarsinnaagigut, kisianni ullumikkut imatut periuseqarpugut, illoqarfiup immikkoortui sanaartorfissat piareeraangata taava inuit kikkulluunniit qinnuteqarsinnaasarput taakkununnga toqqavinnut arlaannut inissinneqarnissaminnik imaluunniit tunineqarnissaminnik imaattorniarlutik, periarfissaqarniarlutik, tassanilu makitsinikkut, aatsaat makitsinikkut inuit toqqarneqartarput pissutigalugu qinnuteqartut ima amerlatigimmata tamarmik pissarsisinnaanerat taavalu naligiimmik periarfissaqarnissaa taanna anguniarlugu taamatut makitsinikkut pisoqartarpoq. Tamakkulu aamma ukiut kingulliit ingerlaneranni periutsit allanngoriartuaarsimapput, siornatigut imaassimagaluarpoq ilaqutariit meeraqarpata aamma meeqqat ilanngullutik qinnuteqarsinnaapput, kisianni massakkut inoqutigiit ataasiugaangata qinnuteqarsinnaavoq, qinnuteqaat ataaseq taamaallaat tunniunneqarsinnaavoq. Tassa pissutsit qanoq allanngoriartugaarusaarput, kisianni takorlooruminaatsilaarpara massakkut allatut qanoq periuseqarluni taamatut agguaasoqartarsinnaanersoq. Massakkut makitsinikkut tassa imaat inuit toqqavissaannik tunisoqartarput. Imaat unalu qinngorpoq suli imanna soorlu oqaatiginngikkit pilersarusiorneqarnera naammassineqarsimanani. Aap. Qanormita oqartoqarsinnaalissua aap, illutaarniarpusi imaat aappaagu immaqa tassa toqqavissarsi pisinnaalissuarsi, qanormita taama oqartoqarsinnaalissua? Tassa taanna uanga isumaqarpunga Nuup illoqarfittut taama qanoq oqassaanga sakkortutigisumik noqitsinera piujuaannassappat taavalu aningaasarsiornikkut inissisimaneq ullumikkut pitsanngoriartuinnassappat, naatsorsuutigisinnaanngilarput piffissami qaninnermi immaqa ukua pisariaqartitsinerit naammassillugit toqqavinnut tunisoqarsinnaalernissaa. Taanna uanga takorlooruminaatsippara. Immaqa tassami massakkut aamma Nuup Kommuniata iluani nalilersorniarneqarpoq illoqarfiup siunissami peroriartornissaanut atatillugu sumut saattoqassanersoq. Nuup Kujataanut immaqaluunniit akianut nuulluta periarfissanik nutaanik ujartuilissanersugut. Tassami maani nassuerutigisariaqarparput Nuup illoqarfitoqaani aammalu Nuussuarmi toqqavissat sanaartorfigineqarsinnaasut ullumikkut annikippallaarput aammalu periarfissaasut massakkut qanoq oqassaanga sanaartorfigissarniaraanni akisoorujorujussuullutik ullumikkut takornartaanngilaq 300, 400.000 tikillugu toqqavimmik tunineqarsimagaanni akiliutigisariaqagaq, illup akiata qaavanut ilisassat. Tassa tamakkuupput ullumikkut toqqavissaaneq-inerup nassatarisaanik atuuttut. Una illu pitsaasuusutut nalilersorneqarsimavoq. Taamaattumillu nalunanngilaq imaattoq, illutaarusukkaannilu katersaqarsimagaannilu uani periarfissaq maannakkut ammasoq inunnut kikkunnulluunniit isaanneqarpoq. Ilassutigiinnarsinnaavara neriuutigalugu suli periarfissat taamaattut immaqa amerlisarneqarsinnaasut, inuit piumassullu taavalu utaqqiinnanngitsut tapersersorlugu aamma taamaasillugu inissaaleqinermut ikiuuteqataaniassammata.